Ya Nabi, salam alaika. Turunlah surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Iqra. Apa tu di mana tu Nabi turun ayat kubuk? Di Gua Hira. Nabi berada di Gua Hira. Gua Hira itu 2 mil dari kota Mekah. 2 mil dari kota Mekah. Ngapa Nabi di Gua Hira kok? Beruslah, berdiam diri, beribadah, lita'abbud. Di tengah gua, di tengah malam, kalam gua tu datangnya sesosok laki-laki. Kalau ada dalam gua, munculnya seorang laki-laki. Ndak apa tak kojui? Ndak takui? Ndak ada orang seorang ni gua tu limut datang dia. Ndak takui? Tak kojui lah wak Nabi Muhammad takui. Khawatir inyo seorang di gua tu tiba-tiba datang sesosok laki-laki. Indak diundang, ndak dipanggil dah. Ndak diajak datang dia berbaju putih. Sesosok laki-laki. Nabi nak tentu itu malaikat Jibril dah. Tak tentu dia Nabi dah. Kalau Allah perlihatkan malaikat Jibril tu mak godang yang asli, sayapnya ye nak ketek tu godang. Nabi Muhammad takojui indah ada tanda-tanda orang datang, tiba-tiba datang ni sesosok laki-laki. Lalu dipegang pundak Nabi dek malaikat Jibril cakap. Nabi tak tentu tu malaikat Jibril dah. Dipegang pundak, direngkunya. Apa dia rengku sawah? Direngku, merengku. Apa ti merengku? Merengku. Sudah tu dipeluk sekuat-kuat tenaga dek malaikat Jibril. Nabi khawatir, siapa wah? Iqra. Disuruh dek malaikat Jibril Iqra. Tak pandai dan membaca dah. Wa ma ana biqari, saya tak pandai membaca. Diulang kali kedua, Iqra wa ma ana biqari, dan tak pandai membaca dah. Pulanglah Nabi Muhammad ke rumah Khadijah. Pulang Nabi Muhammad ke rumah Khadijah. Apanya Nabi Muhammad? Zammiluni. Selimuti aku. Apanya Nabi Khadijah? Dia ambil selimutnya. Diselimutilah Nabi menggigil. Takut Nabi. Masa orang tak dikenal datang dipoluk langsung sekuat-kuatnya suruh membaca. Kenal ndak apa ndak? Kalau ibu, kalau bapak hujan pulang tang bekerja, le baca apik ambil kenan duk ndak? Kalau banyak belanja ibu ya capek ambil kenan duknya. Tapi kalau akhir bulan lagi pedulin ni. Iya tia. Nabi Muhammad apunya Khadijah, apunya Nabi Khadijah, zammiluni. Selimuti aku. Kalau apa lah? Apa aneh kah? Enak. Kalau basah-basah pulang ke rumah, le copek dia ambil kenan duk dia eteknya. Lah ambil jawaban mah. Lah di sodium kopi nya, kopi angit, teh susu apa? Teh mani. Itu nak sah. Khadijah duk pulang Nabi Muhammad, zammiluni. Selimut den. Ada selimut ya. Kalau etek lah ya. Biarlah buyalah godang rumah, lah pandai memikirkan duk. Mau ke basah-basah pak dia masuk tomah. Pulang berkonda kan. Ndak ada orang untuk kena duk rumah rumah sampai ke kamar basah. Le tu. Lah ambil jawaban mah. Ini apanya ndak? Di Cisang memang Khadijah kini nak ke masuk surga, cenderung Khadijah dahulu.
ada Khadijah si kau nama apa? Kalau Khadijah dulu nampak tang Jawa lelaki dek apa dek lelaki kau menggigi-gigi. Ada tu zamilu ni. Selimuti aku. Kalau kami lah ya buya. Kalau awal bulan copek ambil kenan dua. Kalau pertengahan bulan ni lelaki pegawai atau kalau kerja di perusahaan. Kalau awal bulan copek ambil kenan dua. Senyum lebar. Tapi kalau pertengahan bulan utang tabi. Namun layani aku tiwak ambil pelajaran ibu-ibu. Iya sudah tua boleh. Sudah diselimui Nabi dia Khadijah. Mu lawak bang. Kau umah saudaworen. Umah siapa? Di Pulau Jambu mau uang tu. Mana umah? Di Pulau Jambu. Di Kuok. Di Silam. Di mana umah? Waraqah bin Naufal, sepupu Khadijah. Hai anak saudaraku. Dulu sanak dayan. Loki dayan tadi di Gua Hira. Manggiginya ada sesosok laki-laki di polu laki dayan tu Waraqah. Apa terjadi gerangan tu? Oh, huwa hadzan namus. Itu adalah namus. Siapa namus tu? Nacho? Siapa namus tu? Apa ni Waraqah bin Naufal? Waraqah bin Naufal kau pendeta? Siapa gerangan itu ya anak saudaraku ni Khadijah? Itu adalah namus. Hazan namus. Ini adalah namus. Malaikat yang Allah turunkan wahyu melalui perantaran dia kepada Nabi Musa. Siapa nama? Namus. Nama lain malaikat Jibril. Karena di dalam Taurat nama Jibril adalah namus. Ndak kamus nama. Namus nama. Apa ni Waraqah? Kalau hidup dia ni suak, dia saksikan Muhammad terusir di kampungnya. Terbukti apa cerita dia Waraqah? Nabi Muhammad terusir dari kota Mekah. Kalau hidup dan isuk dan saksikan Muhammad terusir dari kota Mekah, apa yang disabui di Waraqah betul. Tapi Waraqah alun Nabi hijrah ke Madinah inyolah meninggal. Tapi apa yang disabui Waraqah tu betul. Nabi terusir dari kampungnya. Nah, ama-ama, ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itulah sejarahnya nuzulul Quran. Ada buyang pada apik buya malam nuzul Quran tu malam 21, ada malam 24, malam 7 boleh. Al-Quran yang mana? Kalau yang tahu-tahu diperingati dia uang tu, Al-Quran tahapan yang ketiga. 7 boleh Roma. Kalau Al-Quran dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah malam ke-24. Ngerti bu? Kalau dari Lauhul Mahfuz itu malam 21. Jangan pada debat-debat oleh pantiongnya Al-Quran itu turunnya di bulan Ramadan. Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan, bulan diturunkan Al-Quran di dalamnya sebagai petunjuk bagi manusia, sebagai penjelas dari petunjuk dan pembeda. Apa fungsi Al-Quran ibu-ibu bapak-bapak? Fungsi Al-Quran 3. Pertama, hudal linnas, petunjuk. Kalau awak tak ada petunjuk arah, bu, kalau awak pergi ke Padang, tak ada rambu-rambu jalan, tak ada petunjuk arah, tak ada Google Map awak ada, sosek kecuali depan aku kin.
Iya dia. Sosek awak putu-putu di situ je. Apalagi di kota besar, jalan petak-petak sodoh. Enak. Kalau Bangkinang tu kan petak-petak roh. Apalagi Pekanbaru. Sama-sama nomo. Enak. Kutilang sakti, merah sakti, merpati sakti. Pokok sakti selaku kau main. Ya negara yang apa? Bangun roh. Macam-macam. Sama-sama membantu, apalagi di perumahan. Kalau nak apal blok-blok awak kacau ya roh. Enak. Perumahan ini blok 1, blok A, B, C, D. Tu kacau ya roh. Hanya tahun 7 petunjuk arah. Contoh tuju awak dengan Al-Quran. Kalau awak jauh dari Al-Quran, tak tentu tujuan awak duit, tak tentu kompas awak. Iya tiap bu, iya nak. Yang kedua, apa fungsi Al-Quran? Wabayinat, penjelas. Yang tak joleh di dalam ide awak kok dijolen dalam Al-Quran. Tak ada joleh, dipajoleh di dalam Al-Quran. Yang ketiga, apa fungsi Al-Quran itu? Wal Furqan, pembeda. Mana yang punya awak, mana yang punya uang. Aku tiup Al-Quran. Untuk apa Al-Quran Allah turunkan? Untuk apa mak? Untuk apa Al-Quran diturunkan? Siapa tentu kau tentu dibayu aku aja. Untuk apa Al-Quran Allah turunkan? Tak pernah mengaji Buya Siko tentu. Kau tadi fungsi Al-Quran tu. Tu apa Al-Quran Allah turunkan? Tu apa kah? Tu apa tak? Pedoman tadi itu fungsi Al-Quran. Petunjuk, penjelas, pembeda, itu fungsi Al-Quran. Apa tujuan Allah turunkan Al-Quran? Tujuan Allah turunkan Al-Quran ada di qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sungguh telah datang kepada kalian dari Allah nur, cahaya, kitabun mubin, Al-Quran yang menerangkan, yang menerangi. Apa tujuan pertama? Tujuan yahdi bihillahu min ridwanillah subulus salam, membimbing manusia agar selamat, membimbing manusia agar selamat. Kalau awak jauh dari Al-Quran, indah awak indah awak selamat dah. Contoh, dalam kakak siapa kepala keluarga? Apunya bini? Oh Buya, di kakak boleh lelaki dia yang kepala keluarga. Kalau saya dia yang tiap kepala keluarga. Ada roh, ada bu, ada nak. Di kakak boleh lelaki dia yang kepala keluarga. Tapi saya dia yang tiap kepala keluarga. Lelaki dia asisten keluarga. Apa dah cara tu? Nyopiti ke dia sono Buya ni. Cu piti ke siapa? Ke bini saudara. Lalu berbini lah. Ke siapa bini? Piti. Baben saudara bini. Ayat ya. Bini kepala keluarga. Apanya dalam Al-Quran? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki pemimpin wanita. Itu memimpin selamat keluarga. Iko saudara baben piti ke bini. Datang mak ku mah, oh yong kuang berpiti belanja amak yong. Ondek mak bini den tentu dia amak singonya. Den kucongnya ni. Nya dibuka dompet dia ye. Me amak piti. Tengok lu. Mak, ada gak bini situ mak kamar mak ni? Kamar gak yong. Abo tolok kalau ndak noji di bayi. Ada si kona toro. Ya laki kucongnya. Bini, wah.